평안하구나. 주의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. Ut'aqapi kunan kunañawirisunchis askhata palabrataqa. Ñuqa Pabloqa Jesucristo kamachin kani apóstol kanaypaq wajyasqa Diospaq evangelionta willanaypaq t'aqasqa. Diosqa chiqa qillqasqanpi unaymanta pacha profetasninniqta nirqa evangeliota qunanta. Chaytaqa churin Jesucristomanta willarqa payqa aychaman hina Davidpaq mirayninmanta karqa. Atiwan sut'inchasqa karqa Diospaq churin kasqanta chiqan espirituman hina wañusqanmanta kawsaripusqanrayku. Paymin Señorninchik Jesucristo. Paynaqta sutinraykutaq Dios quwarqa apóstol kanayta tukuy nacionpi willariqtiy paypi crespa kasunankupaq. Qankunapis paykuna ukhupi wajyasqa kankichik Jesucristo kanaykichikpaq. Kay cartata qillqamuykichik Diospaq munaykusqasnin Roma llaqtapi tiyakuqkunaman pikunachus Diospaq t'aqasqa kanaykichikpaq wajyasqa kankichik. Chaykunamanta kunantaq napaykuykichik Diospaq qhasilla k'acha yanapaynin sunqu tiyakuytaq qankunapaq kachun Diospaq Dios Tataniqta Señor Jesucristowan Jesucristomantawan. Ñawpaqtaqa Jesucristo niqta gracias quni Dios niman tukuynichikmanta imaraykuchus creesqaykichik uyarikusan tukuyniqpi. Diosqa yachan pitachus tukuy sunqu kasuni churinmanta evangeliota willaspa imaynatachus mana sayk'uspa qankunapaq napaykusqayta mañakusqayta hinallataq mañakusanipuni imaynallatapis Diospaq munaynin kaqtin qankunata watukuq allinta hamunapaq. Ñuqaqa rikuytapuni munaykichik espirituq ima yanapayninllatapis qankunaman qunaypaq ashwan kallpasqa kanaykichikpaq. Chayta nini puraqmanta kallpachikunaykichikpaq chay kikin creesqanchikrayku. Hermanos, munani yachanaykichikta askha kutista qankunaman hamuyta munasqayta qankunata Señorpi wiñachinaypaq chay waq mana judío kaqkuna ukhupi hina chaywanpis mana atirqankuchu ñuqa evangeliota willanaymanta manu hina kani griegosman mana griegosmanpis yachayniyuqkunaman hinallataq mana yachayniyuqkunamanpis. Ñuqamantaqa wakichisqaña kani usqhayta hamuspa evangeliota willanaypaq qankuna Romapi tiyakuqkunamanpis. Mana p'inqakunichu evangeliota imaraykuchus evangelioqa Diospaq atiynin tukuy creeqkunata salvananpaq ñawpaqta judiosta chaymanta mana judiota kaqkunatapis. Kaykama ñawirisun. Tukuy Asiata ñuqa puririspa kay evangeliota predicasani chantapis Romaman qillqarqanku cartata ñawirinchis Romano librota. Pablo predicarqa kay evangeliota Asiapi chantapis payqa munarqa predicayta Romapi chantapis munarqa Diospaq atiynin qhawarikunanta Romapi. Pay manchayta chayta munarqa. Ñuqanchik yachanchis Roma haqay tiempopi capital kay pachamanta karqa. Chayrayku cristianosqa Romapi chiqatapuni paykuna kay evangeliota willarisarqanku. Apóstol Pablo Romaman rispa astawan kallpawan payqa qhawarichimunarqa kay evangeliota. Chay tapay ruwayta munarqa. Apóstol Pablo kay evangeliota predicaspa Asiapi chanta Jerusalempi chantapis hap'isqa karqa criminal hina. Chanta payqa juicio emperadormanta hap'isqa chay emperador Romamanta karqa. Israel suyupis Roma urapi kasarqa, emperador karqa pata kajpi jatun atiyniyoj. Payqa voluntadninpi emperadorpajman riyta munarqa, chantapis tukuy ima ch'ampas chayarqa Romaman rinapaj. Hechos libropi apóstol Pabloqa chayasarqa Romaman, chaypitaj romanos tukukapun. Apóstol Pablo kay evangeliota Romapi predicaspa, kay pachapi kay evangelioqa willarisqa kashan tukuy runasman kay pachapi. Pablo predicarqa Romapi, jinamanta Europapi kay evangelio yaykorqa, jina qhawarikuy aterqa Europapi kay evangelio. Romanos t'aqapi Pablo niraj Romaman chayashanchu. Romaman chayaspa payqa jinaman ruway munarqa, imaynachus sonqonpi kasan kay kikin palabrata payqa willasarqa, kay evangeliota predicaspa Romaman pay risarqa. Pay risaspa payta hap'irqanku Jesuspi creesqanrayku, criminalta hina payta hap'irqanku. Ah, ñuqa juzgasqacha kasaj emperador Romamanta nispa. Hinamanta payqa Romakama chayarqa. Romanos libro tukukuyninpi payqa Romaman chayashan. Chaypi qhawarikun, imayna qhawarikun chanta? Mana Bibliapi ancha qhawakunchu chayman lluqsimusqan, hinapis ñuqanchis qhawanchis imaynatachus kay evangelio junt'arisqanta tukuy Romapi, hina Romapi kay evangelio qallarirqa. Sumaqmanta nisunman uj panayninchis testificasarqa imaynatachus sunquymanta thaniyasqanta. Ñuqa paypaj palabranta uyarini, sullk'a kaq panaynin niwarqa, kuraj kaq panaynin cáncer niqta payqa maña allinchu kasarqa, chantapis tantakusqanku ayllunpi pay wañusan cancerwan imata ruwasun nispa paykuna qullqi tantaykurqanku, chantapis Jeunkin panayninchista nirqanku qan apanki kayta kayta wayk'upunki nispa, hampitapis qunki nispa, chanta kutimunki nispa nirqanku. Tukuy t'ukurirqanku pay wañunanta, mana nirqankuchu hina, pero hinata paykuna qhawarichirqanku. Pay wañuqtinqa, ah, kay panayninchis niraq Estados Unidos masaqtin waqyamuwarqa, pastor Estados Unidos masisani, imarayku imapaq nirqani. Hermanayqa cáncer unquywan kasan nispa niwarqa. Ñuqa payman nirqani, ah, chay runaspata cáncer unquyuq kaqkunataqa sunqun hina hina nispa. Ñuqa munayman qan hinata hinata ninaykita payman nispa nirqani. Q'ayantintaq Estados Unidosmanta panaynin waqyamusawarqa, chay panayninchiskuna testifican chay waqyamuwarqa. Chay ratumanta pacha ujta sapa semana payqa waqyamuq hina parlaq kayku, pay Estados Unidosman waqyamuwarqa. Chantataq kaypi sumaqmantapuni lluqsisan, imata kasan? Ah, payqa quimioterapiata hap'inanpaq payqa hampita tomaq, chantapis aycha mana allinchu kasarqa, manaña hampitapis tomay atirqachu. Payqa mana mikhuy atiqchu ni mikhunata. Imaraykutaq pay mikhuy atiqchu? Ah, payqa mikhus manchachikuq mikhuyta nin. Imarayku asikunki pastor nispa niwarqa, ñuqa asiykukurqani. Ah, panay qan asichiwanki nispa payman nirqani. Ñuqa hayk'aqtaq qanta asichiyki, mana hayk'apis asichikichu nispa. Panay qan asichiwanki nispa nirqani. Cáncer unquyniyuqkunaqa mana mikhunankuqa, mana allinchu mikhuspa, chayrayku paykuna mikhunanku tiyan chay sistema inmunológicompaj, chayqa kallpachan aychanchista chay unquyta atipananpaj. Qanqa wañuytachu munasanki nispa nirqani. Qankuna asikunkichis, pero ñuqa nisqayqa mana hina parlay munarqanichu, disculpawaychis, ñuqa hina nirqani payman. Hinapis hina kasarqa. Ah, imaraykutaq qanman mikhuy munankichu mikhunata? Mana allhaya kayqa ma mikhuy atinichu nispa nerqa. Ñuqa chayta uyarispa asiykukurqani. Imarayku asikunki pastor niwarqa. Uj cáncer unquyniyuqqa mana mikhunchu, mana ganasnin kanchu chayqa pichus runa wañuq kashan chaylla hinata parlan nispa nerqani. Chay unquymanta thaniyanaykipaq hampitapis necesitanki, astawan mikhunayki tiyan kallpa aychayki kallpayuq kananpaq. Mana mikhunki chay imaynataqa thaniyay atinki nispa. Kay panayninchisqa payta parlasaspa payqa chiqapuni pastor nispa chay ratumanta pachaqa payqa mikhuyta qallarisqa. Chay quimioterapia ruwasqankumanta payqa manaña mikhuy munarqachu. Mikhunata payqa saqirqa, mikhunata wakichispa tukuyniqpi churarqa, sapa atispa payqa mikhuq. Chiqatapuni pay allinyasarqa, ñuqa ñawusniywan chayta qhawariyatirqani. Uj tiempota pasqamanta pero payqa watiqmanta aychan mana allinchu kasarqa. Imayna kasan? Imataq kapurqa paypata? Watiqmanta síntomas paypi sayarirqa, watiqmanta paywan parlarirqayku. Payqa mikhurqa, mikhunatapis mikhurqa. Chiqatapuni payqa atipayatirqa cáncer unquyta. Dios payta yanaparqa, orarqayku. Qallariyninpi payqa atiparqa kay cáncer unquyta. Chantapis payqa hamurqa, Pascuapi testificarqa kunan hina, kunanpis manchaytapuni payqa hinata hamurqa, hinallamanta pay chayamurqa, qusanpis hamurqa, wawasnintapis apamurqa. Manchayta pay gracias qusarqa. Ñuqa gracias qusarqani chay chhika k'acha testimoniota uyarispa. Kaypi sumaqmantapuni testimonio kasan. Mana uqa ñuqa hina ruwani kayta ruwani nispachu. Mana chayqa imaynatachus Jesús ñuqapi llank'an, imatachus Jesús quwan chay testimonio kashan. Señor Jesusqa mana chay panayninchis kimllapichu chay chhikata ñuqanchista munakuwanchis. Manchayta munakuwanchis chayrayku ñuqanchiswan Jesusqa uj sunqullata paywan ruwaspa hinata ñuqanchis puririsun chayqa chay cáncer unquyniyuq mikhunan tiyan nispa ñuqa payman nirqani. Chayrayku payqa niwarqa ari nispa. Chaymanta watiqmanta chay panayninchis wajyamurqa pastor mikhuyta thuqan qusayqa nispa. Ñuqataq payman nirqani uyariway allinta, sumaq uyariway nispa. Mikhuyta thuqanchu, hawamanchu chuqan nispa. Qanqa ruwanayki tiyan uquykunanta, ukhuma yaykunan tiyan nispa. Chaytaqa mana payqa mana atinmanchu. Mana chayqa sasachu. Chaymanta watiqman wajyamullarqataq pastor watiqmanta chuqallan thuqallantaq qusayqa nispa. Runasqa chay ratumanta pacha allinyarqa. Hinapis karqa uj tiempo mana allinchu kasarqa pastor graciasta quyki kunankama manaña sino atikunchu nispa. Imaraykutaq panay nispa waturirqani. Chanta payman nirqani mana ñuqa doctorchu kani. Mana doctorchu kani, pero kay unquyta atipanapaqqa kaypi sumamantapuni llank'asan sistema inmunológico nisqa. Mana mikhunata mikhusun chayqa mana kallpachakuy atinchischu, mana llank'ay atinchu aychanchis. Uqa wañuchikusamanpis hina kasan. Kay panayninchis chay ratumantapacha mana samarispa kunan payqa mikhuq mikhunata usqhayllata payqa allin kasarqa. Kunanqa saluduwan pay tiyakusan, qusanpis hamun. Niraq culto qallarisaqta uchikanta paywan parlarini, manchay k'acha bendecisqa kawsayta pay tiyasan. Kaypi sumaqmantapuni imata kasan? Bibliapi, kay Bibliapi willawasanchis chay. Kayqa kasan Jesuspaq niwasqanchis. Mana chayqa apóstol Pablo discipulosnin chay palabrata uyarispa. Chayrayku ñuqa wakin kuti qhawaspa t'ukuyniyqa wakin kuti Bibliawan kikin yasyan. Hampikuy munani Bibliapi imaynatachus nin hinata orayku wakin kutipis. Wakin kutipi t'ukuyniykichis mana Bibliawan kuskachu riyta atin. Imata ruwananchis tiyan chay rato ñuqanchis? Ñuqa t'ukuyninchisman hinachu ruwananchis tiyan? Mana hinachu kana tiyan. Mana chayqa Diospa palabraman hina aychanchista apaykachananchis tiyan. Hinata ruwanchis chayqa pichus palabrata paykachakashan Señor ninchis Tata Dios ima llakiypis chamun ma mikhuy atinchischu chay hina kasaqtin hinapis kachun uqqa kawsakun mikhuspa chayrayku mikhunanchis tiyan ima unquyta atipanapaqpis chiqatapuni runasqa cáncer unquyuq kasaspa qhawayku imaynatachus paykuna kawsarimunku cancerniyuq kasaspa ñuqa qhawani imaynatachus runa cancerniyuq kasaspa mana qankuna t'ukuriy atinkichischu uj wawqi masi cancerniyuq kasarqa payqa niwarqanku pay wañushasqantaña ñuqa hospitalman rirqani chay wawqita qhawaq chay pacha rinay karqa karuman waqnaqman rinay karqa y nirqanitaq warmiyman hospitalman rinaypaq chanta hospitalman rirqani chayman rispa chay wawqinchis kamapi kasarqa mana señalnin karqachu kawsayninpi chay kaman wasapi warmin kasarqa uman k'umuykusqa kasarqa y kamaq ñawpaqinpi maman waqasarqa ñuqa punkuta kicharini chay habitacionmanta hina paykuna kasarqanku imatataq ñuqa chay rato niyta atiymanri chay ratopi imaynata ñuqa t'ukurirqani ah kunanqa pastor Oxupar hamunanta sichus Jesús hamunman karqa kayman imatataq ninman karqa hinata t'ukuriy qallarirqani mana kanchu necesidad parlanapaq payqa thaniyachinmancha sayarichinmancha chiqapunichari kaypi sumaqmantapuni lluqsin pastor Oxupar hamunanta Jesús hamunman karqa chayqa kay pay unquymanta lluqsinman karqa thaniyaman karqa ari payqa thaniyaman karqa hinapis mana Oxuparllachu hamun Jesuspis hamun chay kaypis nichu atikunman nichu sasa kanman nichu thaniyay atiman chayrayku ñuqa payman nirqani wawqi masi ñawiyki kichariy qhawariway nispa uyariway chantapis nirqani ñuqa payta imatataq nirqani wawqiy ñuqa yaykumusaspa punku kicharispa ñuqa punku kicharispa yaykumuni pero hermano mana sapaychu hamuni Jesús ñuqawan khuska hamun chiqapunichari ari nispa pay niwarqa ah ñuqa nirqani pay hamun ñuqawan nispa ñuqa kayman hamuni pastor Oxupar hamunanta Jesucristo hamunman karqa chay imayna kanman karqari ñuqa t'ukurirqani pastor Oxupar lugarninpi Jesús hamunman karqa may ima ch'ampapis kanchu kay cáncer unquymanta thaniyachisunanpaq payqa purichisuman chay rato pacha sayarichisunkiman ñuqaq ukhuypi Jesús kasan Señor Jesusqa thaniyachiyachisunkiman kay cáncer unquymanta Señor Jesusqa chay cáncer unquyniyuq qhawaspata wañuy ninmanchu mana hinatachu payqa ruwanqa payqa sut'itapuni thaniyachisunqa hampisunqa chayrayku ñuqa ukhuypipis sunquy ukhupi Jesús kashan ñuqa Jesuspaq sutinpi ñuqa hina parlay atini hermano ñawiykita kichariy uyariway sumaqmanta allinta uyariway kunan ñuqa hamuni hospitalman kicharispa punkuta Jesuschus hamunman karqa chay ñuqa hamunayta chiqatapuni kay unquymanta thaniyachisunkiman chiqapunichari chayrayku Jesusllatachu saqanay tiyan ñuqa lluqsipunaychu tiyan Jesús kayman hamun hampisuyta munasunki ari Jesús kaypi kasan chantapis hampiyta munasunki mana qhaway atinchischu kanpis payta mana chayqa payllapi creenayki tiyan ñuqa payman hina nirqani Sutikun hermano Kim Jong Juan chay wawqinchisman ñuqa sut'itapuni parlarqani qanpas sunquyki ukhupipis Jesús kasan. Hayk'atachus Jesus thaniyachuy munasunkiqa, thaniyay munankichu? Nispa. Ari, nispa paynaqa. Jesus nichu t'ukurinqa kay kawsayta qunay tiyan payman nispa, ari payqa thaniyachunqa. Qan creenki Jesucristo thaniyachisunanta chayqa, kay cancerqa mana imapis kashan. Chayrayku ñuqaqa orani sayariy nispa, ripusaq nispa, chayrayku hamuni ocupasqa kasqayrayku. Uj semana pasarpayarqa, hermano waqyamuwan ñuqata. Pastor, imaynalla kasanki? Payqa kallpawanña kasarqa rimayninpi, pastor alta quwanku nispa. Ah, sí, doctorman hamuni qayna, ma uj célula cancerniyuqllapis kanchu cuerpoyki ukhupiqa niwan nispa. Chay wawqinchisqa domingo p'unchayta hamun iglesiaman, payqa testificasarqa imaynatachus thaniyasqanta unquymanta. Apóstol Pablo mana payqa Romapichu kasarqa, payqa Asiapi kasarqa. Libro Romanos libroqa chaypi karkata qillqanku romanosman Romapi tiyaqkunaman, chay cartata qhawarispa ñuqaqa munani kay palabrata predicayta Romapi, Romapi predicayta munan, chantapis kay evangeliota willamuy munan. Payqa hinaman mañakusan sunquwan. Apóstol Pablo kay evangeliota predicaspa rin Asia uch'iykaqkama, chanta pay chaymanta kutirimuspa apóstol Pablo Romaman risan, chayta qhaway atinchis. Kay Hechos libro tukuyninpi imatataq kaypi qhawanchis? Ima rikhurin chaypi? Ah, Pablo chayan Romaman, chay Hechos libropi kasan. Runamasis ñuqanchis t'ukurinchis, qankuna romanos kawaqchis chayqa, Jesusqa kusqacha kayqa ñuqanchista qhawanawanchispaq. Jesús mana ñuqanchiswan hamun chayqa, mayqin llakiypis kachun, Roma ima problemayuqpis kachun, Jesús allinyachinqa. Pero aychanchispaq ñuqa thaniyasqa kay mikhunamanta nispa. Imarayku hina? T'ukuyniyqa ujinataq Señorpa t'ukuyninman. Ujinapuni kasan. Hinapi Señorninchisqa pay hampiyta munawan ñuqata chayqa, ñuqanchis imata ruwasunman Señor thaniyachiwasun chay, pero imata kaypi kashan ch'ampa Pablo Romanos huk t'aqaypi Pablo payqa Romaman riyta munan, chayqatapuni kay huk kaq paginanpi Pablo riyta munan Romaman, chantapis Pabloqa Asia niqta rin kay evangeliota predicaspa Jerusalenman chayan, ñuqa Romaman rinay tiyan nispa, payqa sunqunpi nin Romaman risaq nispa. Kay evangeliota predicaspa payqa Romaman rishan, imaynatachus rikhurin, kunan Jesuspi creyespa payqa hap'isqa kashan, criminalpi tukun. Apóstol Pabloqa juzgasqa kashan. Ñuqa munani juzgasqa kayta emperador Romamanta nispa. Chaypi soldados kunan rishanku Romaman, chaypi tempestad sayarin, chay botenpis p'akikun, tukuy ima chay karqa, tukuy ima karqa. Mana saqinchu Pablo Romaman chayananpaq. Señorninchisqa Pabloq sunqun hina munarqa kachayta Pablota Romaman. Mana sino atikuspachu hina karqa, chay botenpis p'akikurqa, ch'ampa sayarirqa. Hinapis tukuy ima ukhupi Señor kashan chayqa supay llank'arin, pero mana Señor kashan chayqa supaypis llank'arin. Hinamanta ñuqanchisqa chay navepis p'akikun, chantapis ñak'ayta paykuna nadaspa lluqsirqanku hallp'aman chanta hamusanku, chay nativosqa ninata larwachisqanku, Pablotaq maderasta chayman churaykusarqa, chanta kataripis khanisqa, chiqapuni chay hina karqa, hina rikhurin. Kaypi sumaqmantapuni imataq kasan? Mana qhaway atinchikchu, pero Jesús ñuqanchiswan kashan chayqa, Tukuy ima ujina kasan ñuqanchis chayrayku Pablo katariwan khanisqa kasaspa payqa uj homicida nispa qhawarqanku. Ari payqa salvo karqa kanpis, pero Diospa justician mana saqenchu hap'inayta chaytapis. Jinapis Pabloqa haqay katari tukuy qhawarqanku khaniykusqanta. Pablo qhawan chayta qhawaspapis urqhun, chanta churan haqay serpienteman, ninaman churaykuspa chayaykuchin. Ñawpaqtaqa wawqi masi karqa wawqisni kataris paykunaman gustaq verano killapi paykuna campoman riq kanku, paykunataq katarita hap'ispa wayk'uspa mikhuq kanku. Ñuqapas mikhuy munarqani, pero mana mikhuy atarqanichu. Mana hayk'aq katarita mikhunichu. Paykuna jinamanta Romaman chayamurqanku. Apóstol Pablo Romaman chayamun. Chaypi tukuy ima kasqa, jinapis Diosqa llank'an. Jinamantapis chay pananqa chay unquymanta thaniyan. Chay tukuy unquymanta jinata lluqsinku. Hechos libro qhawarisun. Pablo Romapi llank'an, Roma junt'aykun evangelioneta, achkha runa salvacionta taripanku. Romamanta pacha kay evangelio willarikushan tukuy suypi, tukuy pachapi, tukuy Europapi ima. Kayqa uj cristiano suya tukurisan, chayta qhaway atinchis. Runamasis, ñuqanchispaq aychanchisqa Jesús imaynatachus kasan ñuqanchis ukhupi ujinata kasan. Imayna kashan? Tata Diospaq palabranpi nishan t'ukuyniyqa ujinata t'ukuyniykichikman. Aquí dice. Kaypi nin sut'iyay nispa. Ñaniri ujinata ñaniyman. Kaytaqa chiqatapuni mana yachanichu imantachus predicanku tususpa, kayta predicaspa tusunku sonqonchispi. Jesuspa sonqon kikinkaman chayqa mana hinachu kasan. Sonqoypi kashan t'ukuy chayqa ujina t'ukuyniykiman sonqoykipi kaqpis waqnaman chuqay nispa. Chiqatapuni salvacionta quyta munawanchis Jesusqa matikunchu matikunchu nispa ninku. Ñuqa niman matikunchu nispa, pero Jesús nin atikun chayqa atikun. ¿Entiendenkichis chayta? Chayrayku Pabloqa Romaman risaspa payqa predicasqa kay evangeliota libre haqay kutipi Romaqa hanaq pacha kay evangelio Alemaniamanta Inglaterramanta chayamurqa. Chanta paykuna qallarqanku sistema de criado. Kunanqa Pablo mana rinchu Romaman. Jinapis riy munarqa, chanta pay nerqa riy munani Romaman, maypi kasankichis qankuna nispa. Jinapis Pablo Romaman ripun, chaypi kay evangeliota predicamun. Roma evangelioneta junt'aykurqa. Tukuy suyusman risaq predicaq kay evangeliota nispa nerqa. Nisuman Pablopis Roma hina kayta kashan, pero kay kawsayta ñuqanchis kawsanchis chayqa ama condenakuychu. Jesús ñuqanchis ukhupi kasan, ñuqanchis kay palabra niqta atipay atinanchispaq italiano qallupi pantasuma ñuqanchisqa. Jinapis Dios ñuqanchismanta llank'an chayqa sumamantapuni kasan. Pablo chayamuspa, Pablo Romaman chayaspa, chay ratumanta pacha qhawanchis manifestación hatunta, chiqatapuni Dios kay obrata ruwan. Jesús kashan kay imata ruwaqpis, imata kay sumaqmantapuni lluqsin. Ñuqa pantani mana oranta allinichu orantanitaq predicanichu. Hina kayku nispa. Pabloqa nin munani riyta Romaman, imapaqpas riyta munarqa kay evangeliota predicananpaq. Pablo hina ruwan chayqa kikin ruwasaq nispa nirqa. Qankuna sonqoykichis ukhupi Mana allintachu ruwaychis imatapis. Kunan uj imata ruway munan chayqa chay ratomantapacha qhasa kashan Jesús qankunapi llank'arinanpaq. Sumaqta así que palabra allin predicay mana chayku kashan. Ñuqanchis Dios niqta Pablo risarqa Romaman kaypi sumaqmantapuni lluqsin chay naveqa ima karqa akikun qallariyninpi. Pablo hinata lluqsispa chay tempestad warkhusqa kashan ñuqa murayman. Chayta rirqanku nin chay purisqankumanta tempestad qallarirqa chay navepi imachus kasqanta chuqarqanku. Y maqanakunku chay tempestadwan, pero hinapis Pabloqa kaypi qhawanchis imatachus Pablo Romaman chayan chayta ñawpaqenpi. Wakin kuti ñuqanchis llank'asaspa hatunchu kaspa mana qullqi kanchu. Kaypi sumaqmantapuni lluqsisan. Mana ñuqanchischu kayta ruwanchis, mana chaqay kayqa Diospaq voluntadnin kasan. Jesucristo haqay obrata ruwasan. Uj wañuqtin crucificasqa, pichus salvakuqqa Jesucristochu wañun ñuqanchista salvanawanchispaq. Ñuqanchis wañus chayqa mancha q'aparinqa mikhuypisi. Tukuy runas wañunqanku t'unasqa, pero kaypi Jesús ruwan chayqa Pedro nin, Señor ama hinataqa nispa. Jesús ima nin, lluqsiy kaymanta karunchakuy Satanás nin. Cruzpi wañuspa payqa consumado es nin. Hinata huchasninchista pampachan. Y wakin imaspi sonqonchis qayllaykun Señor Jesusman chayqa Jesús pastor usparniqta llank'ayatin. Uqimas kayqa hachalla kashan carga kapuwanchis mana atipay atinchis nitaq allin ruway atinchischu. Hinapis Jesús ruwachun kanpis nichu atikunman chayta kutirichimuwaychis mana hinachu kasan. Jesuschus ruwanqa chaymi atikun. Hinapis kayta Romapi ruwasanchis mana kaytaqa apóstol Pablochu ruwan. Jesús kachayta munan apóstol Pablota hinapis tempestad sayarin chantapis askhas qhatiykachasanku. Y hinapi paykunaqa Romaman chayanku. Hechospi imatas rikhurinchik chaypaq Diospaq munaynin rikhurin lluqsin Romapi y chanta kayqa tukuy niqpi Europapi willakun kay evangelioqa. Kay evangelio Coreakama chayamun chiqapuni chari. Y chay evangelio llataq imaynatataq qankuna willarinkichis apóstol Pablota apóstol Pablo nisqanta ñuqanchis transmitishanchis. Amén. Kay evangelioqa sumaqmantapuni graciasta quyku kay niqta. Diosqa llank'an misionninchispi. Estados Unidosman risaspa manaña pastores kanchu phisqa chunka watamanta urapi pastores kashanku chayqa qanchis chunka hina kashanku. Paykuna Estados Unidospi iglesiasqa laqhaykunqa sino mana pastores nin kanchu maqt'akuna kaqqa ñuqayku chiqatapuni kachayku Estados Unidosman misionerosta. Estados Unidos kunan pachapi paykunaqa Kaymanta ñawpaqman chiqatapuni ñuqayku wakichisaqku misionerosta chantapis kachasaqku paykunata paykuna y kay ocasionpi Quimchonpi universidadta rantiqaspa munayku Diospaq obranta ruwayta chantapis kachayta munayku hawaman supayqa qan qhawanki qhawayta munanki wawa kawsarimunanta ñuqataq qhawarisaqku kaynaqta nispa nirqayku supay hina ñuqanchis hina waturikunanchis tiyan nichá atikunmanchu ñuqanchiswan nispa ama hinata niychischu Jesusqa ñuqanchispaq ladomantachu kashan ama supaypaq ladomantachu pastor uq chiqatapuni mana allintachu ruwan mana k'acha runachu kanpis. Ima horastachus hatarikunki ñuqa munarqani kay evangeliota predicayta chay sunqu kapuwarqa pero hinapis Jesús llank'an hinata Quimchonpi predicayku evangeliota. Tukuy suyu junt'api kunanqa establecekun misión Buenas Nuevas kunanqa allan kasanku chantapis aliviaman kachayku tukuy suyunasta misionerosta kacharqayku misionerosqa tukuy suyusman kachasqa kashanku paykunaqa sumaq chaypi llank'arisanku kayqa sumaqmantapuni kasan. Señorpaq ukhupi chay kawsayniykichis qankunamanta yachankumanchá imachus Diospaq munasqan chay ukhupi kasan. Ñuqa mana allin sumaq yachanichu pero kunan p'unchay kunanqa domingo mana paykunaqa paseaqchu rinkumanchaqa wasinkupi kasanku qankuna hamuspa k'acha kaspa rinankichis. Ñuqa niyman qan hamunaykita pero mana hayk'aq hamuychis ninichu qan hamuspa kaypi chukusqa kasankichis palabrata uyarisankichis chantapis imatapis willarikuyku uyarisqaykichistapis ñawirinkichis palabrataqa Dios chay obrata ruwan. Tukuy kayqa sumaqmantapuni kasan imaynatachus Dios llank'anqa. Ñawpaq kutita Latinoamericaman rirqani chaypi uj sacerdote ñuqayku corota aparqayku payqa uyarisqa sino coro gracimanta chanta pay waqyamuwarqa pastor nispa coro hamuspa 30 chininita takirispa payqa mañawan ñuqa kay palabrata predicanaypaq ñuqata chayman rirqani pastorwan khuska 30 chininita predicarqani imata predicarqaniri chanta mana riparqaykuchu chaypi chukuykuspa qhipakurqani haqaypi tukuy p'unchaynintin palabrata predicarqani sacerdoteqa payqa tariparqa chay huchasnin pampachasqa kananmanta payqa mana coreano parlayarqachu hinapis cartata apachimurqa coreano niqta kaypi tiyan ashka sacerdotes munayman qankunapis qhawarinaykichista kay evangeliota willarinaykichispaq kay evangelioman haqay kutipi cartata hap'ispa chay ratopi 2000 hina runas tantaykukurqanku ñuqa qhawarirqani imachus kasqanta mana yachanichu hamurqanku kunanqa monjes budistas hamurqanku hamullarqankutaq pastores iglesiamanta hamurqanku sacerdotes qankuna qhawariychis chayta manchay kusisqacha ñuqa kasarqani chaypi kay evangeliota predicarqani chay ch'isiri hamusqankunan 38,000 mayaykumuyasqanku chinin ashkhas kutirisqanku wasninkuman haqay runaqa kay palabra huchamanta pampachasqa kasqanta paykuna chaypipuni uyarisqanku chayta uyarispa manchaytapuni paykuna t'ukurirqanku. Ñuqa kay campamento mundialta ruwaspa Coreapi qayna wata chaypi 15,000 runas hamurqanku, pastores karqanku, paykuna llank'asarqanku. Ñuqa paykunata qhawarispa manchaytapuni sunquy kuyurin. Ñuqa 1,000 runaspa ñawpaqinpi kay palabrata predicani, kay palabrata Bibliamanta. Kay fe chaypi yaykuspa chay chhika runa puririsarqa, cambiasarqanku. Tiyan uj suyu Eswatini sutuyuq, chay suyuqa suyu monárquico kashan. Chayman waynas rirqanku, chay maqt'asqa takiriq kanku. Chaypi universidad pata graduacionin karqa. Haku chay Universidad Nacionalman takiq nispa nirqanku. Chay sipakus rirqanku, paykuna chaypi predicasarqanku. Ah, ñuqayku kayku jóvenes Coreamanta hamusayku, ñuqayku takirimunayku felicitaciones takiyta nispa. Pero organizador nirqa mana atikunchu nispa, imarayku nispa, mana rey hamusan nispa niwarqayku. Qayna ñuqayku chay programa ripaq tukukuña, mana chayta pipis cambiay atinñachu nispa nirqanku. Chay sipakus nirqanku, ay ya, allin kash, allin, allin nispa. Kuna uchikan qhawarispa ripusaqku nispa, chaymanta organizador hamurqa, paykunamanta nirqa, niraq rey chayamunchu, qankuna takiyta munankichus? Ari, ari takisaqku nispa, paykuna kusisqa kasarqanku. 15 takiyta takiychis nispa nirqanku. Chay 15 kaq takiy tukukusaqtin rey chayamurqa. Mana imata nispa chaypi chukuykurqa, chaypi iskay takiyta takirqanku, chaypi graduación qallarirqa. Tukuy graduación tukukapusqamanta chay reyqa nisqa chay sipaskunasta apamuy pikunachus takiqkunata, paykuna hamurqanku, maymanta hamunkichis? Coreamanta hamuyku nispa nirqanku. Ah, sumaq k'acha takinkichis, ah, ñuqayku chay takinata ruwayku nispa. Pastor niku fundador uj p'unchaykunasmanta kayman chayamunqa nispa nirqanku. Uyarichis allinta kayta. Pastor kunanqa watuykachanaykichis tiyan, hayk'achus chayamunqa pusamuychis payta. Hinata secretarioman nirqa. Kayqa mana atikuspachu hina ñuqa aeropuertoman chayarqani, chayman ministro hamurqa. Qanchu pastor uqsparkanki nispa, ari ñuqa pastor uqsparkani nispa. Qanqa qhatiway nispa, payqa chay sala bidman pusawarqa, chaypi rey qhawayta munasunki nispa. Imarayku nispa nirqani. Mana ñuqa sumaq yachanichu chaytaqa. Haku, haku niwarqanku, ñuqataq rirqani. Mana kay salonmanta astawan hatunchu kashan, kay khuskan hina, chaypi tukuy k'umuykuspa reypaqmantaqa riq kanku. Ñuqapis k'umuykunaypaq wakichikurqani. Ah, chay secretario nirqa, extranjeroqa chiqan rinan tiyan, hina reglas nispa niwarqa. Imatataq ninay tiyan kunan ñuqa reyman, nichus kay evangeliota ñuqa predicanay tiyan. Ñuqa reyman predicaspa, ñuqaqa chaypi wakichinita, 40 chininita, chay ratupi 30 chininiman chayaspa. Palabra tukukusaqtaña rey niwarqa, pastor, uchikantawan predicawankimanchu nispa. Ñuqa 30 chininitawan predicarqani payman. Chay reyqa manchay k'achatapuni qhawarisarqa, pastor, uchikantawan predicawankimanchu nispa mañashallarqapuni. Hinamanta phanista ñuqa traductor niqta kay palabrata predicarqani, chay reyqa salvacionta hap'isqa taripasqa. Manchay kusisqa payqa kasarqa. Uj kuti hachay suyuman rispa, chay iglesia palacio ñawpaqinpi kasarqa, chaypi 2000 runas hina tantakurqanku, y chaypi ñuqaman oportunidad quwarqanku predicanaypaq. 2000 pastores ñawpaqinpi, pastores nirqanku, ah, ñuqayku misión Buenas Nuevas pertenecesajku nispa, chaymanta kasajku nisarqanku. Uj kuti reypaj maman onqosqa kasarqa, Coreaman jamorqa hospitalman. Chayman 70 asesoresta apamorqanku, chaypi mama reina kasarqa, chaypitaj chay pasillopi 70 asesores kasarqanku. Kay runaqa, kay runasqa, kay runa mañawarqa, mana hospitalniyku kanchu nispa, sayarichiy kaypi hospitalta nispa mañasawarqa. Imaynata ruwasaj nispa ñuqa nerqani. Uj p'unchay pasasqanmanta ñuqa África suyuman rirqani. Chaypi uj sipas kasarqa, 20 wata kuraj suñu kasarqa, pastorpaj wawan karqa kay sipasqa. Payqa 20 wata kurajpuniña karqa. Imata ruwashanki qan nerqani, ma imatapis ruwanichu, es que ñuqa doctora kani, sayk'uni, samasani nispa pay niwarqa. Ah, ñuqa doctorata mask'asani nispa nerqani. Ah, kayta Dios saqewan nispa, a ver qhatiway nispa. Haku Eswatini suyuman nispa nerqani, ñuqa qanta doctora responsable chay hospital Suatinimanta ruwasqayki nispa. Riyta munankichu? Ari niwarqa payqa. Chanta reyman nerqani, pay hamunqa kay suyuman nispa. Ñuqaqa palacio ñawpaqenpi nerqani, palacio ñawpaqenpi hospital sayarichis nerqani, kunan tukuchasankuña doctoraqa, chay especialidadnin kasan. Payqa cirujana, pero apamuni Coreaman payta, payqa chaypi astawan wakichikusan tukuy imapi. Payqa wakichikusan pediatriapi, qhipan killata Suatiniman kachayta munani payman rey chayta uyarispa manchay kusisqa kasan. Payqa allin kaq doctora responsablepi palaciomanta payqa tukuchan, chayrayku payqa kusisqa kasan kunan. Askha wawqi masis doctores kanku, paykunatapis mañarqani chay wakichinapaj chay aparatusta. Chayrayku manchay pachiquni, reyqa kusisqa kasarqa kayrayku. Chay panayninchis ripusaqtinña t'ukuriyku, otoñopi riyta munayku chay suyuman. Munayku wajyayta doctoresta, mana palaciollapichu, chay suyupiqa onqoykunku chaypis, mana waj suyusman riyatinkuchu, onqoywan wañunku paykuna. Chayrayku chay hospitalta qallariykuña palaciopi, chantapis munayku waj hospitalta sayarichiyta chay civiles runaspaj. Chay runa saqay suyusmanta ñuqanchistaqa ángeles hina qhawariyku, qhawariwayku. Rey salvacionta hap'in, paykuna chayrayku kusisqa kasarqanku. Rey iskay phani paqariyninta hamun ñuqaman, payqa ma puñunchu, llakisqa kasan, phutisqa kasan suyunmanta. Payqa hina comunionin tiyapun kan ñuqawan. Ñuqa rini chayqa maypichus reyes puñunku chaypi ñuqata puñuchiwanku, parlariyku, kay evangeliota payman predicani, chayrayku ñuqa manchay kusisqa kasani. Kaykunasaqa mana ñuqachu ruwani, mana chayqa ñuqa parlani, willani kayta haqayta nispa. Pero chay palabra ukhupi Jesús kawsaspa, kawsasqa kasaspa llank'arin. Wakin kuti parlani, mana Jesusmantachu parlashani kanpis, pero chay sonqopi Dios chayta, chay munayta haywawan ñuqa parlani, y askha pastores cambianku, askha runas cambianku, kay suyu junt'api, tukuy pachapi kunanqa, tukuy cristianos Coreapi kaqkuna paykunaqa yachachisanku huchayuq kasqankuta, chayrayku huchachakusanku. Cristianismo Coreapiqa cristianos wañuspa infierno ukhuman rinku, chayrayku paykuna manchachikunku, tukuypis wañunku kharkatispa. Pero Bibliapi qhawani chay Señor Jesusqa pampachasqaña tukuy huchasninchista. Hinapis kurajnimanta pastoresqa congregasanku iglesiaman kanpis huchayuq kasqankuta nisanku. Señor Jesús wañun cruzpi, imarayku pay wañun? Huchasninchis niqta payqa wañun. Chiqapunichari Señor Jesusqa doctorninchis kasan, chiqapunichari ñuqanchisqa Eswatinipi sayarichiykuña hospitalta, Otoñopi ñoqa chayman risani. Tiempito urqhukuspa risaj chay hospitalta fundaj inauguracionman risaj. Chay runas chay suyumanta mana lluqsinankupaq wak suyusman, mana chayqa doctores Africamanta tantaykukusqanku chaypi, y chaypipis paykunata chaypi llank'arichinapaq mana karuchu kashan panayninchispis. Pichus doctor kayta munan chayqa kunan willawaychis, ñuqaman parlariychis, chay ñuqataq llank'anata qusqaykichis. Hinamanta reyqa manchay k'acha runamasiy kasan ñuqawan, ñuqa kuraqña kani paymanta, payqa sullk'a turiy hina kasan, kunan ñuqa kusisqa kasani qallariyninpi munarqani, ñuqa lat'aykachaspa riyta munarqani, pero secretario niwarqa extranjerosqa mana sayarisqa rinaykichis tiyan nispa, qankuna qanqa purispa rinayki tiyan nispa. Reyqa manchay kusisqa kasarqa ñuqata qhawawaspa. Tukuy pastores cristianos chayniqmanta paykuna uyarinku sermonninkuta, ñuqa rini chaypi 2000 waranqa runas pastores tantakunku. Kayqa manchay k'achapuni kasan. Mana ñuqa hayk'aq t'ukurirqanichu, pero hinamanta kayqa lluqsirisan sumaqmanta. Haqay iskay panayninchis chay takirispa paykuna chayllamanta qallarin. Hinamanta ñuqa reywanpis riqsiqakuni, kunanqa manchay k'acha runa masi kayku. Pisillamanta chay mama reinapis tratamientota kaypi hap'in hospitalman rispa, chay mama reina chaypi 70 asesoresniwan hamurqa, paykunaqa chukusqas k'umusqas pasillupi kasarqanku. Chay culturan tradicionin chay suyumanta hina kashan kanpis, huk hina kanpis chay suyupi, pero kay kawsayta kawsan chay kay Cristo nisqan chaypi willarikusan. Hinamanta chay presidente manchay k'achata ñuqawan apanakun. Ñuqa mana imatapis allintachu ruwani, askha presidentes tinkunku, hinamanta ñan kicharikun, ñuqata kay evangeliota willarisani presidentesman, paykuna kay evangeliota uyariytawan huchasninku pampachasqa kasqanmanta payqa q'alamantapuni k'acha runaspi tukusanku. Mana ñuqa tukuywan tinkuyatinichu, pero wak suyusman lluqsispa tinkuni paykunawan comunión tiyan, kay palabratapis willarisayku, orasayku, y manchay k'achamantapuni graciasta quyku. Pabloqa munarqa riyta Romaman, kayqa Roman huk t'aqapi lluqsisan. Imarayku pay riy munarqa? Dios Romapi llank'ananpaq. Payqa Romapi apaykachayta munarqa, chayrayku Pablo sunqunpi lluqsirqa kay munay, niraq Pabloma niraq Romaman risaspa riyta munani Romaman nispa nirqa, payqa qillqarqa cartasta Romaman. Chanta Pabloqa Romaman risarqa, Romaman risaqtin criminal hina payqa rirqa. Rey Romamanta emperador tukuy pachamanta kasan. Pabloqa emperadorwan tinkuy munarqa, emperadorman chayarqa payqa Romaman. Kunan Pabloqa ciudadanía romana kapurqa, chayrayku Romaman risarqa. Hechos libro tukukapun, pay Romaman chayashan chaypi tukun. Chanta tinkun runaswan, Romapi kaqkunawan, Jesusmanta payqa parlarin, y chaypitaq Hechos libro tukukapun. Chaqatapuni chay manifestación lluqsin, chanta kay evangelio manchay k'achatapuni Romapi kasarqa, y Roma kay evangelio romanejta tukuy Europapi kay evangelio predicakun. Dios ñuqanchis niqta munan kay evangeliota willayta tukuy pachapi ñuqanchis tukuy suyuspi misionerosta kachaspa llank'arisayku. Chayrayku graciasta quyku huk misionero huk suyupi kasan, Haití suyupi kasan, chay Coreamanta gobierno empleadosta kachaspa payqa ruwasqa payta yanapanankupaq, chayrayku pachi qusayku, chayrayku saluday gobiernota nispa nirqani, payqa rinsino saluda gobiernota. Chaqatapuni ashkha misioneros risanku chay peligroso suyuman, Paykunaqa mana kharkitinkuchu, paykunaqa graciasta qospa rinku, jaqayman rinku. Peligroso kashan kanpis chay suyuqa, pero paykunaqa kay evangeliota willaj risanku chayman. Kay evangelio junt'anqa kay pachapi, chay Diospi t'ukurin chayqa graciasta qoyku, mana atiykuchu. Mana atiykuchu simillaykuwan rimariyta. Señor Jesusqa niraj llank'arisaspa sonqonchispi cruzta hap'ispa payqa cruz q'epirisqa kasaspa chaypi tukuy huchasninchista pampachan. Hinamanta pampachan huchasninchista, chaypi tukukapun chay ruwayqa, qankuna tukuy huchasniykichis pampachasqaña kashan. Hinata nisan Bibliapi. Feywan hinata hap'isun chayqa, chayqa ruwakun qankunapi, Señor ñuqa suwani, adulterani. Chay niqa mana allinchu kasan, paykunaqa nisanku huchachikusqankuta, chayqa k'acha kasan, pero kaypi sumaqmantapuni lluqsisan, uj perdón mañan huchasnin niqta, chaypi confesasan, mana chaypichu tukapun. Chay huchasta pampachanapaqqa Jesús hamun y cruz patapi payqa wañun. Tukuy castigo huchamanta ñuqan sap'inanchis karqa, pero payqa tukuchan chayta. ¿Entiendenkichischu chayta? Chayqatapuni tukuchan cruzpi. Chay Jesús crucificasqa kaspa imatataq nin? Junt'asqaña nispa pay hinapi wañun wiñaypaq, chay tukuy kuyninpi rikhurin. Imatataq pay tukuchan chaypi? Señor Jesús kachamunku kay hallp'aman, payqa junt'an Diospaq munayninta. Payqa huchasninchista pampachanan karqa. Señor Jesús cruzpi wañuspa chay castiguta ñuqanchispaq kanan karqa, pay hap'in tukuy chayta. Kunanqa chiqan yachasqaña kanchis Dios niqta, Dios niwanchis justos kasqanchista, mana hucha ruwasqanchiraykuchu, mana chayqa ñuqanchis huchachakunchis, pero imaynamanta chiqan kanchis? Jesús q'epirin ñuqanchis niqta huchataqa, pay cruzpi wañuspa pampachan huchanchista. Hinapi huchasninchis tukukapun, ¿entiendenkichischu? Runas mana yachankuchu iglesiaman risanku huchasniyta pampacha pampacha nispa, mana hinachu kasan. Nichus huchasninchista pampachaytinman karqa chayqa uj fracasucha kanman karqa. Payqa wañun huchasninchista pampachananpaq. Jesusqa mana hayk'apis fracasanchu. Jesusqa huchasninchista pampachan. Tukuynapi Bibliapi chayqa qillqasqa kasan. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Runa masi ñuqanchikqatapuni huchata ruwanchis, huchachakunchis, qankuna niyta atiwachis huchasapa kani nispa, pero Señor Jesús niwanchis qan justo kanki, huchayki pampachasqaña, qan santo kanki, qan llimphu kanki nispa. Jesús wañuspa huchaykirayku, chaypi huchayki tukukapun, hinata nisawanchis Bibliaqa, chiqatapuni ñuqanchisqa huchallikunchis, saqra imasta ruwanchis, pero Jesús crucificasqa kasaspa payqa castiguta hap'in ñuqanchis niqta, chaypi huchaqa tukukapun. Hinamanta huchasninchisqa pay wañusqanpi crucificasqa, chaypi mayllasqa huchasninchis kasan. Amén. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runapaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Hinachari? Dios niwanchis qan chiqan kanki, justo kanki nispa. Hina Dios nisawanchis, chayrayku Diosqa ñuqanchis justificasqa kanchis ñuqanchis Cristo Jesús niqta. Diosqa Kunan niwanchis justo kankichis nispa, wakin runas nishallankupuni mana justo kayta munankuchu, mana justochu kani, ñuqa huchasapa kani nisanku. Pero Dios niwanchis qan justo kanki nispa, qankuna huchayuq kani ninkichis, qankunaqa huchayuq kaqkunaqa infiernoman rinkichis. Jesús llawarninta t'aqaspa payqa castigota hap'in huchasninchikrayku, huchasninchik chaypi mayllasqa kasan, llimphuchasqa kasan. Dios niwanchis justos nispa. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta. Kayqa tukuy runaspaq kayta ruwan, mana pastor Oxuparllapachu, mana qankunallapaqchu, mana chayqa tukuy ñuqanchispaq Jesucristo llawarnin niqta huchasninchis llimphuchasqaña kasan, chayrayku justificasqa kanchis. Qanqa justo kanki, chayrayku chiqatapuni qan huchallikunki, pero Señor Jesucristo qan wañun huchasniykirayku, chayrayku huchasniyki pampachasqaña llimphuchasqaña qan justo kanki. Hinata Bibliapi nisawanchis, pero askha runas Coreapi mana Bibliata riqsinkuchu, huchayuq kani, perdonaway Señor, huchayuq kani Señor, perdonaway nisanku. Bibliaqa nin justificasqa kasqanchistaña. Dios justificasqa kanki niwanchikqa, paykunaqa hinapis huchayuq kayku nishallankupuni, paykunaqa infiernoman rinanku tiyan maymapis kanchu, pero ñuqanchiswan mana hinachu kasan. Dios niwanchis justo kasqanchista, chayrayku ñuqanchis justo kanchis. Dios santos niwanchis, santos kanchis. Dios niwanchis chayqa mayllawasqanchistaña ñuqanchis llimphuchasqaña kanchis, mayllasqaña kanchis. Chiqatapuni mana ñuqa qhawayatinichu huchasniy maynachu mayllasqa kasqanta, huchallikurqani kapis, hinapis justificasqa tukuy runas huchallikusqankurayku paykuna Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta. Qankuna nisqaykichistu astawan sumaq kasan, Diospaq nisqanchu sumaq kasan. Dios niwan justo kanki nispa, entonces justo kanchis. Pero runasqa huchayuq kani nispa nisanku, Dios perdonaway nisanku. Señor Jesusqa kunan niwanchis justos santos kasqanchista. Chay chhika niqpi Bibliapi kay rikhurisan. Pero runas nisanku huchayuq kayku nispa manchay phutiy llakiy kashan chayqa. Ñuqanchis askha huchasta ruwanchis, saqra imasta ruwarqanchis. Askha ima saqra imasta ruwarqanchis kanpis. Jesuspaq llawarnin cruzpi pay wañun huchasninchikrayku, tukuy huchasninchis pagasqaña kasan. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Sapa uj qankunata Jesús nisunkichis qan justo, santo, llimphu kanki nispa, hinata niwanchis. Kunankama caprichunchiswan maqanakunchis, takanakunchis Diospa ñawpaqinpi, pero caprichunchista saqaspa, chuqaspa, ari Señor nispa. Chiqan kasqanchista niwanchis, chiqapuni chiqan kani, huchasniy pampachasqaña nispa, chiqatapuni qanqa llawarniykita t'akanki huchasniykurayku, Señor, pachi ashkha pachi quyki, hinamanta kunanqa manaña huchayuqchu kani, mana imatapis yachanichu, pero Dios justo niwan chayqa tiyan razón, mana imapis kanchu, mana ninapaq ñuqa llullakuni, suwakuni, pero hinapis tukuy chayta yachaspa Señor justo niwan kasqayta, payqa yachin suwakusqayta, llullakusqayta, pero chay huchasrayku pay cruzpi pay wañun. Chayrayku tukuy chay huchas mayllasqaña kashan, chayrayku justo kanchis. Señor Jesucristo llawarnin fe ninchiswan, chay llawar pampachan tukuy huchasninchista, chay llawar niqta ñuqa mayllasqa kani huchasniymanta. Chiqapuni chari? Runa masis, supayqa ch'awkiyan ashkha runasta, kay hallp'a, Seúl hallp'api, chay chhika runas Cultopicha kashanku kay horasta, pero chay chhika runa nisanku huchayuq kasqankuta, pero Dios ñuqanchista niwanchis justo kasqanchista, pero paykuna nisanku huchayuq kasqankuta, manchay llakiy kay kashan. Chayrayku ñuqanchis creenchis palabrata, palabra justificasqantaña ñuqanchista, entonces ñuqanchis justos kanchis, manaña huchasninchis kanchu. Pero runas hinapis khuyay sunquyan huchayuq kani nisanku, mana chayqa khuyaychu kasan. Pero Dios niwanchis justo kasqanchista, chayrayku justos kanchis. Dios niwanchis santo kasqanchista, santos kanchis. Ñuqaqa mana pastorojpa nisqanchu justo kasqaychista, mana chayqa Bibliapi kasan justo kasqayta. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Pitataq nin? Pitataq nin? Pitataq hina nisan? Tukuyta nisawanchis. Tukuy runas huchallikusqankurayku kunanqa hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesus niqta manchay k'achapuni kayqa kasan. Manchaytapuni ñuqaqa huchapi urmaq kani, waqaq kani, pero Señor crucificasqa kaspa runa ñuqa niqta hina manchayta phiña, imaynatachus Señor phiñakunman payqa cruzpi wañuspa kanpis ñuqanchis huchayuq kani nispa nisunman chayqa chay chhika iglesias kay pachapi hunt'api nisanku. Pay crucificasqa kasaspa sut'itapuni kaypi nisawanchis. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chiqatapuni Dios santo nisunki chayqa santos kanchis. Askha huchayuqtapis ruwasunman karqa, pero Dios mayllawanchis chayqa chiqatapuni Diosqa mayllawanchisña. Mana uj ratullapaqchu, mana chayqa Dios wiñaypaq wiñayninpaq llimphuchawanchis. Payqa hanaq pachaman yaykun nin uj kutillata cuerponta haywaspa. Mana yuyarikullatapis atinchikchu tukuy huchas ruwasqanchista. Hinapis llimphuchasqaña kanchis, mayllasqaña kanchis. Chayrayku llimphuta santo saqiwanchis. Bibliapi niwanchis justos kasqanchista. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Munasqa wawqimasis, kay khuchi pecador ñuqacha hina saqra runa kani, hinapis Dios justos niwanchis. Imarayku pay munakuwanchis, mana hinallamatachu niwanchis, payqa Jesusta kachamuspa, payqa ruwarqa castigo hap'inata ñuqanchis niqta, chayrayku justos niwanchis, chayrayku graciasta qunchis Diosman. Kay kawsayqa glorificanapaq kasan Dios nichista, payqa kusikunqacha ñuqanchis niqta. Huchayuqpis qhawakusunman hina, pero Dios niwanchis justo kasqanchista, justos kanchis. Justoqa mana huchayuq kaq kashan. Dios justificawanchis chayrayku justos kanchis. Santos kanki niwanchis, santos kanchis. Dios mayllasqaña kankichis niwanchis, llimphuña kanchis chayrayku. Chayrayku chay runaqa mana tukuyninpichu creen, mana chayqa Diospaq palabranpi creen. Kay palabra Bibliapi niwanchis huchasninchis llimphuchasqaña kasqanta. Hinamantapuni Dios ñuqanchiswan kasan. Hinapis Dios graciawan muyuykuwanchis kunanqa. Waranqa tukuykunas lluqsin kanpis ñuqanchispi. Pero Señor Jesucristo niqta huchasninchisqa mayllasqaña kasan. Chayta fewan hap'inchis chayqa tukuy ima qankunapi kashan allinyan. Jesús llank'an qankunapi. Ima anchay k'acha lliphirisaq kawsayta qankunaman qusunqachis. Ñuqa chaypi confiani. Askha pacha quykichis.